Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Áhorfendur. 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 Fjórða. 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 Sýna. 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 Sjönda. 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 En. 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 Nefna. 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 Lím. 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 Strax. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Áhorfendur. Áhorfendur. Fjórða. Fjórða. Sýna. Sýna. Sjönda. Sjönda. En. En. Nefna. Nefna. Lím. Lím. Strax. Strax. Höll. Höll. Ungfrú. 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 Tár. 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 Frumskógur. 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 Fella. Fella. Fella.
Fella. Læsa. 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 Lif. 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 Rum. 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 Fist. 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 Ellefta. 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 Framboð. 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 Ungfrú. Ungfrú. Tár. Tár. Þrumskógur. Þrumskógur. Fella. Fella. Læsa. Læsa. Lif. Lif. Rúm. Rúm. Fyrst. Fyrst. Ellefta. Ellefta. Framboð. Framboð. Útskýra. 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 Alveg. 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 Sem. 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 Gæti. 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 Frí. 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 Úlfur. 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 Festa. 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 Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Standa. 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 Útskýra. Útskýra. Alveg. Alveg. Sem. Sem. Gæti. Gæti. Frí. Frí. Úlfur. Úlfur. Festa. Festa. Vinna. Vinna. Í kring. Í kring. Standa. Standa. Friður. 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 Síðan. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Feimin. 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 Grínisti. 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 Kjósa. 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 Kartöflu. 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 Vinsæll. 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 Sölu. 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 Ríkur. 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 Friður. Friður. Síðan. Síðan. Tauga og styrkur.
Tauga og styrkur. Feimin. Feimin. Grínisti. Grínisti. Kjósa. Kjósa. Karteflu. Karteflu. Vinsæll. Vinsæll. Sölu. Sölu. Ríkur. Ríkur. Sulta. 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 Venjulega. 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 Láta. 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 Rík. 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 Sitja. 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 Gönguferðir. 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 Kastala. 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 Jarðvegur. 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 Jafnvel. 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 Hunsa. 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 Sulta. Sulta. Venjulega. Venjulega. Láta. Láta. Rík. Rík. Sitja. Sitja. Gönguferðir. Gönguferðir. Kastala. Kastala. Jarðvegur. Jarðvegur. Jafnvel. Jafnvel. Hunsa. Hunsa.
Allavega. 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 Ræðu. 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 Hrópa. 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 Mikilvægt. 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 Orðabók. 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 Hiti. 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 Alltaf. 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 Þorp. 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 Brjóta. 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 Hækkaði. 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 Allavega. Allavega. Ræðu. Ræðu. Hrópa. Hrópa. Mikilvægt. Mikilvægt. Orðabók. Orðabók. Hiti. Hiti. Alltaf. Alltaf. Þorp. Þorp. Brjóta. Brjóta. Hækkaði. Hækkaði. Hræðinlegt. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Heiðarlegur. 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 Fingur. Fingur. Fingur.
Fingur. Saga. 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 Öld. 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 Eyja. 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 Fullkomin. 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 Tungu. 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 Mest. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Taka eftir. Taka eftir. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fingur. Fingur. Saga. Saga. Öld. Öld. Eyja. Eyja. Fullkomin. Fullkomin. Tungu. Tungu. Mest. Mest. Kvarta. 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 Ótti. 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 Blokk. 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 Einmana. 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 Oft. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Uppáhalds. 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 Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Teiknimynd. Einhver. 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 Heimskur. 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 Kvarta. Kvarta. Ótti. Ótti. Blokk. Blokk. Einmana. Einmana. Oft. Oft. Kveikja á. Kveikja á. Uppáhalds. Uppáhalds. Teiknimynd. Teiknimynd. Einhver. Einhver. Heimskur. Heimskur. Bæði. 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 Trubla. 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 Mars. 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 Þörf. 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 Leyfa. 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 Bíta. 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 Bath. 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 Aldrei. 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 Mæla. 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 Útskrifast. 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 Bæði. Bæði. Trubla. Trubla. Mars.
Mars. Þörf. Þörf. Leifa. Leifa. Bíta. Bíta. Bath. Bath. Aldrei. Aldrei. Mæla. Mæla. Útskrifast. Útskrifast. Gefa. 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 Ennþá. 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 Sofa. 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 Fá. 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 Sundl. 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 Án. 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 Klárt. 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 Móta. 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 Grás. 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 Tungumál. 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 Gefa. Gefa. Ennþá. Ennþá. Sofa. Sofa. Fá. Fá. Sundl. Sundl. Án. Án. Klárt. Klárt. Móta. Móta. Grás. Grás. Tungumál. Tungumál.
Ódýr. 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 Hljóður. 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 Fær. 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 Nemandi. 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 Málmur. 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 Fagna. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Poka. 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 Dauður. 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 Deila. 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 Ódýr. Ódýr. Hljóður. Hljóður. Fær. Fær. Nemandi. Nemandi. Málmur. Málmur. Fagna. Fagna. Í uppnámi. Í uppnámi. Poka. Poka. Dauður. Dauður. Deila. Deila. Nútíma. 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 Þungur. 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 Stykki. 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 Um.
Áhugavert. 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 Hættulegt. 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 Lína. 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 Tónalegur. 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 Peninga. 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 Ferðast. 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 Nútíma. Nútíma. Þungur. Þungur. Stykki. Stykki. Um. Áhugavert. Áhugavert. Hættulegt. Hættulegt. Lína. Lína. Tónalegur. Tónalegur. Peninga. Peninga. Ferðast. Ferðast. Matvöruverslun. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Hrættur. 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 Vitlaus. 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 Tjá. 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 Má. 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 Sirkus. Sirkus.
Sirkus. Sirkus. Post. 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 Thought. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einu sinni. Einu sinni. Hrættur. Hrættur. Vitlaus. Vitlaus. Tjá. Tjá. Má. Má. Sirkus. Sirkus. Búast. Búast. Þótt. Þótt. Taka. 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 Snjallt. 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 Hata. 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 Bráð. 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 Sviði. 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 Keppninni. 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 Nærra. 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 Eldhús. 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 Dýrmætur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Taka. Taka. Snjallt. Snjallt. Hata.
Hata. Bráð. Bráð. Sviði. Sviði. Keppninni. Keppninni. Hnerra. Hnerra. Eldhús. Eldhús. Dýrmætur. Dýrmætur. Hver sem er. Hver sem er. Herra. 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 Hellir. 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 Viðgerð. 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 Hringur. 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 Munur. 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 Hækka. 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 Vísindi. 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 Venja. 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 Himinn. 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 Fyrirtæki. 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 Herra. Herra. Hellir. Hellir. Viðgerð. Viðgerð. Hringur. Hringur. Munur. Munur. Hækka. Hækka. Vísindi. Vísindi. Venja. Venja. Himinn. Himinn. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Gleima. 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 Vakanti. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Skipta. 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 Flýja. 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 Bíómynd. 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 Telja. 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 Höndla. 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 Hreyfing. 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 Back. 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 Gleima. Gleima. Vakandi. Vakandi. Enka aðila. Enka aðila. Skipta. Skipta. Flýja. Flýja. Bíómynd. Bíómynd. Telja. Telja. Höndla. Höndla. Hreyfing. Hreyfing. Back. Back. Varlega. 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 Kenna. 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 Mun. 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 Áætlun. Áætlun. Áætlun.
Áætlun. Verða. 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 Fortíð. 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 Betra. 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 Fjársjóður. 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 Heimurinn. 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 Hver. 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 Varlega. Varlega. Kenna. Kenna. Mun. Mun. Áætlun. Áætlun. Verða. Verða. Fortíð. Fortíð. Betra. Betra. Fjársjóður. Fjársjóður. Heimurinn. Heimurinn. Hver. Hver. Eiga. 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 Greiða. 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 Vondur. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Ekkert. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Öðruvísi. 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 Leikhús. Leikhús.
Leikhús. Leikhús. Kæru. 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 Hillu. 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 Eiga. Eiga. Greiða. Greiða. Vondur. Vondur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Ekkert. Ekkert. Annað hvort. Annað hvort. Öðruvísi. Öðruvísi. Leikhús. Leikhús. Kæru. Kæru. Hillu. Hillu. Daglega. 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 Met. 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 Openbaar. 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 Baðherbergi. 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 Bilun. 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 F. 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 Sætur. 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 Ljóð. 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 Efni. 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 Afrita. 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 Daglega. Daglega. Met. Met. Opinber.
Opinber. Baðherbergi. Baðherbergi. Bilun. Bilun. F. F. Sætur. Sætur. Ljóð. Ljóð. Efni. Efni. Afrita. Afrita. Teikna. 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 Happen. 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 Undarlegt. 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 Þvottahús. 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 Tjörn. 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 Þjófur. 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 Bítu. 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 Leiðilegur. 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 Mikill. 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 Segull. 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 Teikna. Teikna. Heppin. Heppin. Undarlegt. Undarlegt. Þvottahús. Þvottahús. Tjörn. Tjörn. Þjófur. Þjófur. Bítu. Bítu. Leiðilegur. Leiðilegur. Mikill. Mikill. Segull. Segull.
Endurheimta. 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 Sigla. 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 Jól. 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 Skríða. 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 Flucht. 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 Tvisvar. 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 Stærð. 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 Verður. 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 Safna. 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 Endurheimta. Endurheimta. Sigla. Sigla. Jól. Jól. Skríða. Skríða. Flucht. Flucht. Tvisvar. Tvisvar. Stærð. Stærð. Verður. Verður. Safna. Safna. Annar. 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 Bitur. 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 Latur. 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 Traga. Traga. Traga.
Traga. Passa. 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 Þjóta. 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 Mæta. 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 Kínverska. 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 Olusk. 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 Vinkjarnlegur. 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 Annar. Annar. Betur. Betur. Latur. Latur. Draga. Draga. Passa. Passa. Þjóta. Þjóta. Mæta. Mæta. Kínverska. Kínverska. Olusk. Olusk. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Súkkulaði. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Skjóta. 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 Virðingu. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Trúa. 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 Frægur. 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 Byggja. Byggja.
Byggja. Byggja. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Flugmaður. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Nú þegar. Nú þegar. Skjóta. Skjóta. Virðingu. Virðingu. Hér að framan. Hér að framan. Trúa. Trúa. Frægur. Frægur. Byggja. Byggja. Á bak við. Á bak við. Flugmaður. Flugmaður. Hugur. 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 Erfitt. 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 Blóð. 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 Annar. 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 Greiði. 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 Vandræðalegur. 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 Skál. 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 Skáp. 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 Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Sólríka. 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 Hugur. Hugur. Erfitt. Erfitt. Blóð.
blóð annar annar greiði greiði vandræðalegur vandræðalegur skál skál skáp skáp íkorna íkorna sólríka sólríka stöð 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 augljóslega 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 nothæft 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 rólegur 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 ýmsar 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 kúla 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 andstæða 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 lesa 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 fjara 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 orsök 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 stöð stöð augljóslega augljóslega nothæft nothæft rólegur rólegur ýmsar ýmsar kúla kúla andstæða andstæða lesa lesa fjara fjara orsök orsök
Háskóli. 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 Fylgja. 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 Hvað? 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 Mikið. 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 Magaverkur. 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 Fjórðungur. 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 Þyrla. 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 Slæmt. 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 Sjúkrabíll. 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 Veit. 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 Háskóli. Háskóli. Fylgja. Fylgja. Hvað? Hvað? Mikið. Mikið. Magaverkur. Magaverkur. Fjórðungur. Fjórðungur. Þyrla. Þyrla. Slæmt. Slæmt. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Veit. Veit. Ævintýri. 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 Almennt. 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 Tilhera. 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur. Höfuðverkur.
Höfuðverkur. Gjöf. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Risaðla. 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 Gott. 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 Mynd. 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 Manneskja. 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 Ævintýri. Ævintýri. Almennt. Almennt. Tilheyra. Tilheyra. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Gjöf. Gjöf. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Risaðla. Risaðla. Gott. Gott. Mynd. Mynd. Manneskja. Manneskja. Gott. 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 Dagblað. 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 Afhýða. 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 Stutt. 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 Engill. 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 Halda. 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 Þreyttur. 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 Gegn. Gegn.
Svo. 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 Starf. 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 Gott. Gott. Dagblað. Dagblað. Afhýða. Afhýða. Stutt. Stutt. Engill. Engill. Halda. Halda. Þreyttur. Þreyttur. Gegn. Gegn. Svo. Svo. Starf. Starf. Undra. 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 Útsýni. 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 Krakki. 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 Foreldrar. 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 Markmið. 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 Fljótlega. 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 Björt. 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 Hefðbundin. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Vatnið. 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 Undra. Undra. Útsýni. Útsýni. Krakki. Krakki. Foreldrar.
Foreldrar. Markmið. Markmið. Fljótlega. Fljótlega. Björt. Björt. Hefðbundin. Hefðbundin. Taka þátt. Taka þátt. Vatnið. Vatnið. Verkfall. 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 Erlendum. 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 Vasaklútur. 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 Finna. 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 Fyrirgefningu. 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 Neita. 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 Tölva. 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 Olja. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sýksalkalína. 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 Verkfall. Verkfall. Erlendum. Erlendum. Vasaklútur. Vasaklútur. Finna. Finna. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Neita. Neita. Tölva. Tölva. Olja. Olja. Hvers vegna? Hvers vegna? Sýksalkalína. Sýksalkalína. Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Klæðast. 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 Nagli. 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 Duglegir. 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 Sandur. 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 Pósthús. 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 Hósti. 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 Hlusta. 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 Rétt. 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 Strönd. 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 Fylla. Fylla. Klæðast. Klæðast. Nagli. Nagli. Duglegir. Duglegir. Sandur. Sandur. Pósthús. Pósthús. Hósti. Hósti. Hlusta. Hlusta. Rétt. Rétt. Strönd. Strönd. Ljúfengur. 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 Lána. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Diskur. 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 Sap.
Sap. Sap. Sap. Saltur. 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 Reyðufé Aðeins líka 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 vista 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 Ljúfengur. Ljúfengur. Lána. Lána. Vegna þess að. Vegna þess að. Diskur. Diskur. Sapp. Sapp. Saltur. Saltur. Reyðufé. Reyðufé. Aðeins. Aðeins. Líka. Líka. Vista. Vista. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Myrkur. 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 Verð. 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 Lengra. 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 Japanska. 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 Hvar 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 löngun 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 Lífið. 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 Lífið.
Hált. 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 Eitthvað. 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 Æfa sig. Æfa sig. Myrkur. Myrkur. Verð. Verð. Lengra. Lengra. Japanska. Japanska. Hvar. Hvar. Löngun. Löngun. Lífið. Lífið. Hált. Hált. Eitthvað. Eitthvað. Gróft. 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 Stemma. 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 Vel. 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 Við. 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 Knúsa. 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 Hamar. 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 Aftur. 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 Saman. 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 Hugsa. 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 Hæð. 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 Gróft. Gróft. Stemma. Stemma. Vel. Vel. Við.
Við. Knúsa. Knúsa. Hamar. Hamar. Aftur. Aftur. Saman. Saman. Hugsa. Hugsa. Hæð. Hæð. Slétt. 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 Hátt. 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 Þetta. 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 Skref. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Haf. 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 Byrðast. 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 Dagsetning. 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 Markaður. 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 Slétt. Slétt. Hátt. Hátt. Þetta. Þetta. Skref. Skref. Á milli. Á milli. Við hliðin á. Við hliðin á. Haf. Haf. Byrðast. Byrðast. Dagsetning. Dagsetning. Markaður. Markaður. Engin. Engin.
Engin. Engin. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Kynna. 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 Svangur. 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 Kraftaverk. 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 Inngangur. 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 Kórona. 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 Viss. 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 Giftast. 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 Velja. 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 Engin. Engin. Á meðan. Á meðan. Kynna. Kynna. Svangur. Svangur. Kraftaverk. Kraftaverk. Inngangur. Inngangur. Kóróna. Kóróna. Viss. Viss. Giftast. Giftast. Velja. Velja. Nokkrir. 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 Tvöfalt. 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 Meiða. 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 Örlítið. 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 Hávar.
Hávar. Hávar. Hávar. Pinta. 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 Inni. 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 Eyða. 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 Skák. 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 Para. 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 Nokkrir. Nokkrir. Tvöfalt. Tvöfalt. Meiða. Meiða. Örlítið. Örlítið. Hávar. Hávar. Pinta. Pinta. Inni. Inni. Eyða. Eyða. Skák. Skák. Para. Para. Vaxa. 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 Borð. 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 Sársauki. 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 Veltu. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Segja. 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 Snyrtilegur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á.
Ungur. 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 Neta. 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 Vaksa. Vaksa. Borð. Borð. Sársauki. Sársauki. Veltu. Veltu. Halda áfram. Halda áfram. Segja. Segja. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Skiptast á. Skiptast á. Ungur. Ungur. Neta. Neta. No. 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 Ute. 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 Franska. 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 Tannkrem. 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 Túnfiskur. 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 Nágranni. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Sleppa. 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 Sópa. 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 Fljótur. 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 No. No. Úti. Úti. Franska. Franska. Tannkrem.
Tannkrem. Túnfiskur. Túnfiskur. Nágranni. Nágranni. Koma inn. Koma inn. Sleppa. Sleppa. Sópa. Sópa. Fljótur. Fljótur. Sjúkrahús. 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 Höfuðborg. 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 Áttunda. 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 Vinsamlegast. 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 Vandræði. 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 Röð. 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 Vilt. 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 Traust. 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 Innihalda. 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 Umönnun. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Höfuðborg. Höfuðborg. Áttunda. Áttunda. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vandræði. Vandræði. Röð. Röð. Vilt. Vilt. Traust. Traust. Innihalda. Innihalda. Umönnun. Umönnun. Heyra. Heyra.
Heyra. Heyra. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Uppskeru. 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 Öðlast. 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 Skipstjóri. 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 Augnablik. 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 Reglíf. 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 Hugrekki. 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 Íta. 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 Undirrita. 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 Heyra. Heyra. Flýttu þér. Flýttu þér. Uppskeru. Uppskeru. Öðlast. Öðlast. Skipstjóri. Skipstjóri. Augnablik. Augnablik. Reglíf. Reglíf. Hugrekki. Hugrekki. Íta. Íta. Undirrita. Undirrita. Þakka. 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 Gagn. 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 Þægilegt. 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 Skilja. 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 Nema.
Nema. Nema. Nema. Pakki. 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 Sammola. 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 Vekkur. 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 Tegund. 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 Setning. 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 Þakka. Þakka. Þægilegt. Þægilegt. Skilja. Skilja. Nema. Nema. Pakki. Pakki. Sammála. Sammála. Vekkur. Vekkur. Tegund. Tegund. Setning. Setning. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Tannpína. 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 Þeirra. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Klifra. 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 Verkfræðingur. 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 Kasta. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman.
Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Koma með. Koma með. Tannpína. Tannpína. Þeirra. Þeirra. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Klifra. Klifra. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Kasta. Kasta. Ruggla saman. Ruggla saman. Breiða út. Breiða út. Búa til. Búa til. Bænum. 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 Klóra. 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 Reiður. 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 Annað. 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 Meðal. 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 Skína. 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 Slys. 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 Miðja. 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 Rúlla. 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 Blása. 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 Bænum. Bænum. Klóra. Klóra. Reiður. Reiður. Annað.
Annað. Meðal. Meðal. Skína. Skína. Slys. Slys. Miðja. Miðja. Rúlla. Rúlla. Blása. Blása. Par. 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 Alvöru. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Lá. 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 Kettlingur. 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 Fyrirgefa. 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 Neitt. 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 Takmörk. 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 Sjötta. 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 Rífast. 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 Par. Par. Alvöru. Alvöru. Í gegnum. Í gegnum. Lá. Lá. Kettlingur. Kettlingur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Neitt. Neitt. Takmörk. Takmörk. Sjötta. Sjötta. Rífast. Rífast.